Wéi ech elo hei nogelauschtert hunn an hei Richtung Podium gekuckt hunn, ass mer opgefall, dass hei och, wat mer bis elo net opgefall war, e klengen Träpplek ass, fir eropzekommen. An ech kéint mer virstellen, ech mengen, de Fall war jo nach net, dass ee Mann oder eng Fra, déi un e Rollstull gebonnen ass, hei an der Chamber war. Mee wa mer dat eng Kéier hätten, ech mengen, da misste mer och hei am Gebai eng Partie Saachen awer och a Fro stellen. Dat emol einfach direkt gesot, dass et awer oft net esou einfach ass an dass een oft och eben net direkt dorunner denkt, mee elo hei an dësem Kontext, wann een driwwer schwätzt, da passt ee vläicht grad dee Moment och besser op esou Saachen op. Merci op jidder Fall och emol dem Rapporter. Ech mengen, et ass e ganz komplext, grousst Gesetz, dat heiten. Hien huet dat gutt erkläert, op de Punkt bruecht. Et geet natierlech nach vill wäit, vill méi wäit an et ass, wéi gesot, och scho virdrun sinn eng Partie Saachen do, wou een da muss kucken, wéi dat an Zukunft kann och praktesch ëmgesat ginn. An dat wäert doudsécher och net ouni Problemer goen. Selbstverständlech wäerte mir dëse flotte Projet hei mat ënnerstëtzen. Et ass absolut un der Zäit, dass dat kënnt. Wann een zréckkuckt, fréier, ech soe lo mol virun 20, 30, 40 Joer, do war dat jo nach guer net esou do, dat Bewosstsäin. Do war wierklech iwwerall, wou een higaangen ass, war ee mat Problemer konfrontéiert. A mir haten also dee Moment wierklech keng, dat wat een nennt, barrièrefräi Gesellschaft. An déi Leit, déi eng Behënnerung haten, déi waren ëmmer immens geplot. Do ass vill geschitt an de leschte Joren a leschte Joerzéngten, dat ass ganz kloer. Mee et bleiwen natierlech och haut nach eng ganz Partie Problemer, wéi zum Beispill, dass a ville Restauranten, wat engem net direkt opfält, mee do feelt et dann u rollstullgerechten Toiletten, a villen Dokteschpraxissen, grad do wou et wichteg ass, feelt et dann och un den néidegen Adaptatiounen fir Leit, déi am Rollstull kommen oder soss iergendwéi en Handicap hunn. An dat si jo och ganz vill Leit, déi zum Beispill am Alter Problemer kréie fir sech ze beweegen, an esou dass dat eigentlech jidderee vun eis fréier oder spéider gutt méiglech kann treffen. Dann ass och fir blann Mënschen ass haut och nach ëmmer d'Situatioun op ville Plaze problematesch. D'Notze vun ëffentleche Verkéiersmëttel ass oft eng grouss Erausfuerderung, besonnesch och bei Busarrêten, wou net ëmmer esou einfach ass, sech do zurechtzefannen. Dann ass och nach ëmmer och problematesch, wann een op eng Plaz geet a senger Fräizäit, ob dat elo Kino ass, Theater, eng Sportmanifestatioun, och do ass d'Accessibilitéit net ëmmer déi, déi se kéint sinn oder misst sinn. A wann d'Accessibilitéit do ass, dann ass et dach oft esou, dass dann zum Beispill déi Persoun am Rollstull sëtzt dann ganz isoléiert fir sech an zum Beispill déi Leit, déi mat hir dohinner ginn, déi kënnen sech dann net Bei si gesellen. Et ass net ëmmer einfach ze léisen, mee dat sinn awer Problemer, déi een, déi ee misst opgräifen an déi eis missten alleguerten méi an d'Bewosstzäin kommen. Och natierlech ëmmer nach och e Problem, Leit mat Behënnerung, déi verreese wëllen, ob dat ass zum Beispill mam Zuch, wou se sech da mussen umelle mat Zäiten. Och do ass d'Situatioun nach net ëmmer déi, déi et am Fong misst sinn an a kéint sinn. Ech hunn ech hunn och gesot, bon, wann een, wann een net selwer betraff ass, dann huet een, dann huet een net déi richteg Erfahrung. Et kënnt mol vir, datt een, datt ee vläicht eng Verletzung huet, datt een sech e Bee brécht an dann op eemol, da kënnt dat méi an d'Bewosstsëin. Dat sinn dann, wéi soll ech soen, an, an deem, an deem, an deem Mësstand, deen een dann huet, trotzdem wäertvoll Erfahrungen. An, an genau esou wéi de Jean-Paul Schaaf et och virdru sot, ech mengen, déi, déi Kanner hunn, ech sinn och mat de Kutsche ronderëm gelaf e puer Joer, Da mierkt een, wéi schwéier et ass um Trottoir. Da mierkt ee mol, wéi vill Autoen, wéi vill Camionnetten permanent um Trottoir stinn. Da mierkt ee mol, wéi e Schantjen, an d'Land ass jo voller Schantecher, allgemeng, iwwerall gëtt jo gebaut, an do ass iwwerall ass dat eng ganz schwiereg Situatioun fir déi Leit, déi iergendwéi, soe mer mol, en Handicap hunn. Dëst Gesetz ass also ganz wichteg. Et garantéiert, oder probéiert esou wäit wéi méiglech eng garantéiert barrièrefräi Beweegung eben erbäizeféieren, an dat, wéi gesot, zousätzlech an den zousätzlechen neie Gebaier mat Rampen, ugepasste Parkplazen, do kommen ech nach drop zréck, Parkplazen ass wichteg, Lifter, Piktogrammen, akustesch Informatiounsquellen, och dat ass eppes, wat déi leschte Joren eréischt opkomm ass a wat awer elo, mengen ech, systematesch och ëmmer méi agefouert gëtt. Mä och do muss mer oppassen. Bei akusteschen Informatiounsquellen, do stellt sech jo dann och d'Fro, an dat ass jo och e bëssen ugeschwat ginn hei vu verschiddene Virriedner, no der Sprooch, déi een do benotzt. Theoretesch misst een dat a Lëtzebuerg jo schonn op puer Sprooche maachen. An ech wëll och an deem Kontext drun erënneren, och wat virdru gesot ginn ass vun der Madame Asselborn, dat ass d'Sproochen, déi mer hei hunn. Mir hunn gesot, et ass eng grouss Diversitéit. Mir hunn awer nach ëmmer ganz vill Plazen, wou just eng Sprooch benotzt gëtt, op Schëlter, op Beschreiwungen. Mir hunn an deene meeschte Gemengen sinn d'Internetsäite just eesproocheg. Ech mengen, dat ass jo awer och eppes, wat net ideal ass. Ech mengen, all Informatioun sollt esou sinn, dass kee sech do ausgestouss fillt. An eigentlech misste mir et da fäerdeg bréngen, dass mer hei all d'Internetsäite vu Stat a vu Gemeng och a méi Sprooche kënne presentéieren. Dat dierft jo de Budget net sprengen, d'autant plus, dass hei jo awer eppes ass, wat vill Millioune wäert kaschten. Da misst dat jo awer machbar sinn. Also hei muss mer eppes maachen, och fir d'Méisproochegkeet. Et ass natierlech net onbedéngt einfach. Dat hei, dat bezitt sech dann och op Restauranten, op Geschäfter, op kleng Commercer. Ech denken do einfach un e klengen, e klengen alen Duerfbistro, wou souwisou just 4, 5, 6 Leit eraginn. Dat kann, dat kann, dat kann net esou einfach ginn, fir, fir dat ëmzesetzen. Ëmbauaarbechte sinn net ëmmer méiglech. Si sinn och mat héije Käschte verbonnen. Do musse mer elo kucken, wat, wat d'Zukunft eben eis do wäert weisen. Mee summa summarum, mengen ech, ass dat heiten e ganz flotte Projet, dee mer op jiddwer Fall mussen ënnerstëtzen an wou mer mussen drop hischaffen, dass d'Situatioun sech verbessert. Nach zum Schluss eppes, wat mer virdrun agefall ass, wat vläicht vergiess gëtt an der Aktualitéit, wou mer grouss Projete plangen a mir probéieren dat jo dann ëmmer alles och esou ze maachen, dass dat zukunftsgerecht ass, nohalteg, ëmweltgerecht, klima, klimagerecht. An ech hu mer do iwwerluecht, et si jo awer ganz vill Leit, déi eng Behënnerung hunn, déi wierklech ugewise sinn op hiren Auto. An dunn hunn ech mer zum Beispill geduecht, do baue mer Saache wéi Ëlmen, alles schéin a gutt, mee do mussen d'Leit 200, 300 Meter goe fir bei en Opfangparking ze kommen. An ech froe mech einfach, Wier et net eng Idee, fir zum Beispill do eng Partie Haiser, Wunnenge virzegesinn, wou d'Leit awer kënne mat hirem Auto virun der Dier parken, fir grad esou och behënnertegerecht ze sinn? An dat net nëmmen bei deem dote Projet, mee och bei aner Projeten dierft mer net vergiessen, dass den Auto ganz wichteg ass fir vill Leit mat Behënnerung. Dat gesot, soen ech Merci fir d'Nolauschteren a mir ginn eis en Accord. Merci. Ech wëll den Här Keup nit vum Riednerpult entloossen, ouni datt ech em wëll soen, datt et eng Ramp gëtt, fir bei d'Riednerpult ze kommen, déi een do kann hileeën. Merci villmools, Här Keup. Merci, Här President.